Loy, Edward. Tu. Palduha lang. Paldo ka lang. Paldo lang. Paldo ni. Paldo cute eh. Paldo? Love man. Ag. Yuta. Manguha na punta guys. Sana makapalo kami ng balina guys. Or shark. Kuha kay tarog shark. Asam ka na pagmamita ha. Pagpapak tadi ya. Ako na oh. Ay! Law. Lalong kis. Lalong man. Kinuhaan nila bay. Ay alas kasana nila oy. Binda na taglokab hang. Nuhaan gid. Ala na nakuha aw. Way sulod man di. Yamang dagat. Okay, kana. Pwede eh. Man. Ha? Hindi pwede luro. Kaon oy. Tu. Di na bato sa. No to. Murag shield. Milag na sulod. Kana ko. Lagi. Oh good. Ha? Yes! Yes, tinuod gyud. Ala paldo, pakita Edward. Paldo kina. Paldo guys, paldo. Guys, paldo guys, kakaplag dayon mi. Paldo. Nanay perlas. Og na ani sulod, paldo gyapon. Paldo gid ba? Ha? Paldo lang. Paldo lang guys kay Paldo lang. Paldo lang. Paldo. Pastil. Kaplag na kadagkuan. Yamang dagat. Makitan ba mga inani man oh? Gagmay. Hindi ko siguro pwede ni. Man, sik na to. Yes, super paldo. Paldo kay guys. Paldo oy. Edward. Man. Tu. Palduha lang. Paldo ka lang. Paldo lang. Paldo ni. Paldo cute eh. Paldo? Love man. Ag. Yota lagi. Mukbangon ko ni ron taon. Miyane. Yummy. Pus. Ada wala. Guys. Ay dagan aring sulod guys. Bos. Nawla. Wala pa. Gabi naman guys, pero among kuha in town duha ra ka lugas. Gamay ra kay kuha mo guys. Duha ra ka lugas. Mo kuha may su. Mingaw. Dakpa isda bay. No. Bilo gamay man. Ha? Makaon na. Diya mang dagat man na. Takbar. Lita. Kiki, lita. Abtik ayo. Ha? Asa man? Wala. Wala. Tara. Ano atong kuha? Agka tong ikita na ko. Asa magsulod taon na oy. Pastila na paulit ay. Pamanit kuha di ay siron. Sira man yung gamo. Paulit ay kaya langay lang ta dire.